Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Кӑҫалхи ҫулталӑкӑн 11 уйӑх хушшинче Канаш районӗнче 5700 ытла административлӑ правӑна пӑснӑ ӗҫсем пуҫарнӑ. Вӗсенчен 73 процентне ҫынсем вӑхӑтра тӳленӗ пулсан, ыттисем парӑмӗсене татма васкамаҫҫӗ. Шӑпах вӗсене тупса палӑртас тӗлӗшпе ҫул-йӗр инспекторӗсем суд приставӗсемпе пӗрле ятарлӑ тӗрӗслеве тухрӗҫ. Должник ятпа иртекен мероприяти паян Шӑхасанти ҫул-йӗр инспекцийӗ умӗнче иртрӗ. Кунта ҫул пӑрӑннӑ тӗлте автомашинӑсем уйрӑмах йышлӑ ҫӳреҫ. Налукпа штраф, алимент е ытти парӑмсене тӳлесе татман водительсем вӗсене вырӑнта тӳлесе пама пултарчӗҫ. Сегодня у нас проводится рейд ГИБДД совместный для проверки и предупреждения штрафов ГИБДД, а также ОВД. Гражданин заплатил сумму в размере 2700 рублей, тем самым погасил свой долг всем штрафов ГИБДД. Ятарлӑ программӑпа усӑ курса парӑмҫӑсем тӳлеме те васкарӗҫ. Вӗсене тӳрремӗнех квитанцийӗсене те кӑларса пама пулчӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗсем автомашинӑсен хӑтлӑхне, руль умне ларма паракан хутсене тӗрӗслерӗҫ. Паянхи тӗрӗслев иртнӗ вӑхӑтра вӗсем пурин те йӗркеллӗ. Эсир ҫак парӑмсене вӑхӑтра тӳлесе тӑратӑр е эсир вӗсене пачах та штрафлама тӑрӑшмастӑр? Эп правана илни 68 69-мӗш ҫулсенче пӗрре мана штрафларӗ ҫак машина илсен ҫӗн ҫул умӗн пӗлтӗр пин ҫур укҫа тӳлерӗм. Потому что страховщиксем ӗҫлемеҫҫӗ. 10 кун ытла задержка тесе штрафларӗҫ оформить тума кайсан. Эп урӑх штраф тӳлесе курман. Паянхи кун Канаш районӗн шалти ӗҫсен пайӗ сотрудникӗсем судебный приставсемпе пӗрле штраф тӳлемен ҫынсене штраф тӳлеттерме мероприяти ирттеретпӗр. Кӑҫалхи ҫула илсен пирӗн вӗсен шучӗ нумай, ҫавӑнпа эпир вӗсене паянхи куна тупса палӑртасшӑн. Вӗсем паянхи куна илсен вырӑнӗнчех штрафсене тӳлеме пултараҫҫӗ. Протокол ҫырса парӑмҫӑсен ӗҫӗсене малалла ҫул пани ҫирӗп мерӑсенчен пӗри пулать пулсан та штрафсене вӑхӑтра тӳлени укҫа-тенкӗне перекетлеме те май парать. Мӗншӗн тесен приставсен аллине хутсем лексен хушма тӳлев хутшӑнать. Кӑҫалхи ҫулталӑкра суд йышӑнӑвӗпе кӑна сакӑр административлӑ арест, 11 ятарлӑ ӗҫ тата 230 штраф тӳленӗ. Паянхи мероприятин тепӗр пайӗнче суд приставӗсем участковӑйпе пӗрле адрессем тӑрӑх ҫӳрерӗҫ. Вӗсен парӑмӗсем те пилӗкҫӗртен 1000 тенкӗне яхӑн кӑна пулсассӑн та ҫавах ҫынсем тӗрлӗ сӑлтавсем тупса тӳлеме васкамаҫҫӗ. Ак ҫак арҫынна полици сотрудникӗ ӗҫ вырӑнӗнче тӗл пулчӗ. Лешӗ вара ҫитес ӗҫ укҫинчен ӑна тӳлесе татма шантарчӗ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Елена Блацева, Шӑхасан сали. Маттур фронтовик, Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑ ветеранӗ. Паянхи кун тӗлне Катек ялӗнче пурӑнакан Егоров Евдоким Егорович 102 ҫул тултарнӑ. Сумлӑ ватӑна Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем ҫитсе курма васкарӗҫ. Шкул ачисем урокӗсене вӗҫлесе паян сумлӑ ветеран патне васкарӗҫ. Вӗсем кун-ҫулӗ ҫинчен пӗлме кӑна мар, кил-ҫуртра пулӑшу кирлӗ мар-ши тесе те пӑшӑрханчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве кӗҫех 75 ҫул ҫитет. Ҫак куна халалласа район волонтерӗсем 75 ырӑ ӗҫ тума палӑртрӗҫ. Ҫав шутра вӑрҫӑ ветеранӗсемпе, вӑрҫӑ ачисемпе, салтак арӑмӗсемпе тӗл пулса калаҫни, вӗсене кил хуҫалӑхӗнче пулӑшни пулӗҫ. Тӑван ҫӗршыв историйӗпе тӗрлӗ мероприятисенче ҫамрӑк ӑрӑва паллаштарни. Евдоким Егорович 1918-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче кун ҫути курнӑ. 14 ҫултанах чукун ҫул ҫинче ӗҫлеме тӳр килнӗ ҫамрӑк каччӑн. Вара 39 году я салтака кайнӑ. Чукун ҫул ҫинчен тӳрех кайнӑ. Илере те чукун ҫул чаҫне ӗҫленккӗ каллех. Вара Байкалсене ҫитрӗмӗр. Ах, вот мана, мана пымалла. Вот пана. Анчах асилсе тӑратӑп. Чапаевскана, Рыкка Чапаев вилнӗ ҫӗре. Вара ҫавна эп пире унтан пире ӗҫлеттереҫҫӗ, турӗҫ склад военный заводра. Военный заводра Яшавана тиаппӑр вӗсене снаряд темскер мурча пур. Вот унта вара тепӗр хут пырса бомбить бомбить ултӑ салтак Пӗр хӗрарӑм вилчӗҫ. Хӗрарӑмӗ Варфоломеев ятлӑччӗ. Кухньӑра ӗҫленчӗ вӑл. Вӑл вилчӗ. Вара ҫитрӗмӗр Рузаевка Виктор тӳрех Ржев, станци Ржева. Унта разгружаться турӑмӑр та мана пире халь Сухой паек апат ҫиме тӑратпӑр хамӑр. Пӑшалсене тӑратпӑр козлы. Кунта терӗм, чӑваш пур-ши терӗм, шыраса ҫӳреп. Пӗрремӗш вагона шырарӑм. Ҫукка. Иккӗмӗш вагонне шырарӑм, ҫукка. Виҫҫӗмӗш вагонне пырса ыйтрӑм та Из чӑваши есть тесе пӗри пырать есть тет ҫапла вара. С какой района если? Канашский район батюшки. Хӑҫан пулман вара эс терӗм. Чӗрене напомнил кочак тесе, пирьяв. А кам пулман эс терӗм. Варук Ванюши теҫҫӗ мана терӗ. Хыт пӑхать мана ятла. Эс алтак мар пуль тет. Аҫтан пӗлет мана эс терӗм. Сана салтака сатнӑ чух пынӑччӗ эпӗр тет. Вот халь ӑна сатса кӗртсе ятӑм та вара эшелон патне, ачасем патне пытӑм. Унта пырса ҫитсенех татах мана пӗри калать, Егорыч тет, теперь земляк ждет тет. Ак ты я терӗм, земляка, только провожал, ты что такое? Вот под вагоном выходи, Вагона илсе тухрӑм та Скуков Егор тӑра парать. Ӑсӑ Егор илетпӗр. Вӑл стройный, тӗреклӗскер. Санитарный поездсенче ӑсатаканы Ачасем раненый пулнӑ все вӑр-вар вара тет, вӑрманпа чупса пыратӑп та такӑнса ӳкрӗм те савӑрӑнки шок пӗчченех операци тунӑ та унта яннӑ. Вара унпа унтан урӑх чӑваш курман. Вара Кременчуга илсе пычӗҫ пире. Кременчуга илсе пычӗҫ те кӗпер тӑвас пат. Кӗперӗ 700 метр тӑршшӗ. И вӗсем персе тӑрать пӗрмаях артиллерипе перет немец. Вара икӗ ҫын Пӗри салтак, пӗри вӗле офицер хытӑ чупса хӑпарса кайрӗҫ те чухӑн ҫул ишӗлменни ҫине пуҫӗнченех деревянный ящик. Вот ҫав ящика тем турӗҫ те анчӗҫ. А унта кайран пӑхатпӑр та бомба пулнӑ. Вӑл ӑна лентересшӗн пулнӑ немец. Вара ачерӗм, куншӑн пек генерал награда парать пуль-ха тет. Эп калап, генерал тет, ставыл деп, генерал курман-ҫке. Вара пӑхрӑм та офицерсемпе тӑрать. Пырса пӑхрӑм та манран кеҫ пысӑкрах, ну, ӑна палламастӑр-ха эп. Халь кун пек пулса ирттӗр ку. Ӑна вара эп тӑватӑ хут курнӑ ӑна. Вот вара Кременчуга кӗперне пӗтерсен Старый Оскол, Старый Осколра Ржева ҫӗнӗ чукун ҫул тумалла 95 ҫухрӑм. Вара вӑл килнӗ пулнӑ внимание фермер калаҫӑвӗ. Вот Кольский Тукава кирлӗ пулнӑ. Ветеран вӑрҫӑ кун-ҫулӗсене паянхи кун пек астӑвать. Унӑн разведкӑна кайма та тӳр килнӗ. Хамӑр часка патне кайса пӗр юлчӗ пымалла пӗр сакӑр-тӑхӑр ҫухрӑм. Чукун ҫул хӗррипе пыратпӑр, унта тоже посадка. Посадкӑпа шоссепе пыратпӑр, шап сас илтӗнсе кайрӗ. Сас посадкӑна кӗтӗм те пӑшала тытрӑм та лайӑх авӑрланса тытрӑм пӑхса ларам. Пӗр ҫын каҫҫӑр, пӗр 30-40 метр манран. Каҫҫӑр те чӗркуҫҫине ларчӗ те ҫапла ларать. Кӑна терӗм, пӗр ҫынна персе вӗлереп те каяп-ха терӗм. Пӑх та тата иккӗн каҫҫӑр. Лайӑх тинкерсе пӑхрӑм та вырӑссем Вот вырӑсла калаҫаҫҫӗ худел. Я мӗскерле япала ватӑ сӑмах хушмарӑм. Пӑхатпӑр немецкий тумтирпе власовсем. Вот виҫҫӗн. Ну, ҫаклантӑм пӗтпрем Ватнӑ ман паталла пымарӗҫ, посадкӑна кӗрсе кайрӗҫ. Пӗр 30 минут кӗтсе тӑтӑм та хытӑ чупса иртсе кайрӑм ҫантан. Вара урӑх курмарӑм вӗсене. Вӑрҫӑ пӗтни ҫинчен салтак Прага хули ҫумӗнче тӑнӑ тапхӑрта пӗлнӗ. Пӗтӗмӗшле вара 47-мӗш бригада шутӗнче Евдоким Егорович Воронеж, Белград, Полтава хулисене фашистсенчен хытарнӑ. Малтанах ҫарта, унтан вара Аслӑ Отечествӑллӑ вӑрҫӑра тӑхӑр ҫул пулнӑ хыҫҫӑн тӑван ялне фронтовик 1948-мӗш ҫулта таврӑннӑ. Чукун ҫул ҫинче йывӑр ӗҫре мӗн канӑва тухичченех ӗҫленӗ. Катекри вӑтам шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Лаврентьева Ангелина Атак мучи ҫинчен сӑвӑ ҫырнӑ. Ҫак сӑвва халь вуннӑмӗш класс хӗрачи Смола Наталья вуласа парать. Об удивительном односельчанине, о гражданине, труженике и воине хочется мне немного поведать вам. Жил жизнь его – живой пример всем нам. Сто лет назад в напольных котяках в солнечном июле начал жизнь свою Егоров Евдоким, в народе Алдак, сын из семьи простой трудовой. Трудно поверить, сложнее представить, что пережил за всю жизнь дедушка Алдак. Спасибо за победу! Кланяемся и славим. Для нас он настоящий герой. Паянхи кун тӗлне Евдоким Егоровича юратнӑ кинӗ ҫав тери лайӑх пӑхать. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Антоний Николаев, Елена Блацева. Раштав уйӑхӗнче Раҫҫейре волонтер кунне паллӑ тӑваҫ. Чӑваш Республикинче 17 пин ырӑ кӑмӑллӑх ушкӑнӗсем тӗвӗленнӗ. Канаш районӗнче те вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Паянхи кун тӗлне пин те икҫӗре яхӑн ҫамрӑк эпӗ волонтер тесе каласа ҫирӗплетет. Ҫак кунсенче чи хастар дружинӑна палӑртас тӗлӗшпе ятарлӑ ӑмӑрту иртрӗ. Маттур ушкӑнсем Вырӑскас Пикших культура ҫурчӗн капӑр сцени ҫинче тӗл пулчӗҫ. Вӗсене Алина Павлова район администрацийӗн физкультурӑпа спорт уйрӑмӗн тӗп специалист-эксперчӗ тав сӑмахсем каласа хавхалантарчӗ. Я очень рада приветствовать вас сегодня на этом конкурсе. Действительно, волонтерское движение очень бурно развивается как в Канашском районе, так и в республике. Сегодня я пожелаю вам всем, чтобы вы на все сто выложились на этой сцене и показали свою работу. Ну что ж, удачи вам всем! Ӑмӑртӑва волонтерсен гимне юрланипе пуҫларӗҫ. Ҫамрӑксем малтанах хӑйсен ушкӑнӗсемпе паллаштарчӗҫ, килте хатӗрленӗ номерӗсене кӑтартма васкарӗҫ. Ветераны расчистить. Я! Кто приготовит сказку для малышей? Я! Кто? Я! Да подождите же вы! А впрочем, молодцы, так держать! Сейчас мы получили задание представить свою команду. Все готовы? Да! А что покажем? Сказку! Какую еще сказку? О нас! Познакомьтесь, это мы! Волонтер и я, и ты! Все стоим тут, как один! Праздник лишь бывает там, где его увидеть сможешь! И другим это поможет! Смотрите, мир прекрасен! Сколько чуда в нем прекрасно! Чудо в песнях, чудо в танцах! В доброте твоей души! Счастье у всего народа! Чудо в нас! Чудо в вас! Волонтерство – это класс! Кашни номерте ҫамрӑксем хӑйсен кулленхи пурнӑҫӗнче ырӑ ӗҫсем тунӑ самантсене, кӑмӑлтан кӳнӗ пулӑшусене вылятса кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Пӗрисем юрӑ хывса, теприсем юмах лартса е ташласа. Здесь убраться. Сам что-то построить. Так живем, так любя мы сгораем. Тихо греть не хотим, не желаем. Мы живем под девизом. Бери свое сердце, сожги его смело, отдай его людям, чтоб вечно горело. Для общего счастья, для общего дела. Чтобы все, кто заблудился, нашли дорогу домой. Вели, чтобы в каждом доме навсегда поселились вера, надежда, любовь. Вели, чтобы все, кто оступились, смогли подняться. Вели, чтобы мы все хотели жить и украшать своими поступками землю. Вели, чтобы все люди были добрыми и отзывчивыми. Вели, чтобы все, кто мечтает, исполнили самые сокровенные желания. Вели, чтобы все прислушались к советам друг друга. Взрослые к детям, а дети к взрослым. Пурӗпе паян ӑмӑртӑва 10 ушкӑн хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем вӗренӳре те, обществӑлла ӗҫре те малта пулма тӑрӑшаҫ. Ҫулталӑк хушшинче вӗсем ҫӗршер тӗрлӗрен мероприятисене хутшӑнчӗҫ. Вӑл шутра ҫакнашкал акцисем те, ӗҫ десанчӗ, обелиск, сехетлӗхе мӑнук, Георги хӑявӗ тата ыттисем те. Пӗринче вӗсем тавралӑха илемлетӗҫ, кил-ҫуртра пулӑшу кӳреҫ, тепринче тумтир пухаҫ. Апла пулсан вӗсем яланах ҫынсене пулӑшма хатӗр. Ӑмӑрту вӗҫленсе пынӑ май тӳресем ҫӗнтерӳҫӗ ятне те пӗлтерме васкарӗҫ. Мала тухакансен ретне Шӑхасан шкулӗн ушкӑнӗ тухрӗ, вӗсене саламларӗҫ. Призерсен шутне вара Янкӑлч тата Пайкилт шкулӗн волонтерӗсем кӗчӗҫ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Елена Блацева. Вырӑскас Пикших ялӗ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.